Изеннер пазох. Сибдей Том сірернең хада хакас тілінең, амды пу тема дальше. Кізінің чозахтары кибеліс. Кізінің иң пӧзік чайаачы оңдай. Ноға иң пӧзік, ам анаң ол киректеңер чоохтас кӧрерге сағынчам. Сағызымнаң ӱлес кӧрерге. Пірелері талазар, ну, кибеліс чайаачы оңдайларның аразында иң пӧзік ниме нимес. Анаң даа кӧп нимелер илееде, я, кізінің оңдайларын алза, чайаачы оңдайларын алза, мин аны чоохтапчам. Кізі аймах пе ниме аймас. Кӧглепче, я, сарнапча сарыннар, я. Ӧмелернең сарнапча, мындағ килкім коллективтер, я. Симфонический оркестрларның прай итчелер. Кӧглер кирек, анаң театр, хайдағ ма атлама ниме. Пістің хакастарның небір, мин чоохтапчам, я, хакас кӧглерінеңер, хакас чайаачы оңдайларынаңар. Театр, пістің пір, я, нинҷе-нинҷе кізілер анда пір ӧменең чыылызып чоохтасчалар, я. Алыптығ нымахтар. Алыптығ нымахтар. Вот сынап чоохтаза, алыптығ нымахтар, кибеліс, вот алыптығ нымахтар, ол иң пӧзік чайаачы оңдай, ам піди алза, я, кізінің пӱкӱлі сарин прай тиңне кӧр килзе. Ноға иң пӧзік алыптығ нымахтар? Ол сӧстең палғалыстығ ниме, кӧні палғалыстығ. Пірелері тирлер, театрда сӧстең кӧні палғалыстығ. Аны, я, кино. Сӧстең палғалыстығ мындағ искусстволар, я, толдыралар. Ам мин чоғымны апарчам кізінің иң пӧзік хылиинаңар. Кізінің айғасчатхан нимелер кӧп. Бизнестең кізілер айғасчалар. Ахча кирегінең, я. Че, кӧріңер, хайдағ ниме. Парыс, парыстың чатханы, ол кізінің чайаачы хылығынаң палғалыстығ ох, я, анда интеллект кирек, анда сағыс кирек, чайаачы оңдайлығ сағыс. Че пір хынығ ниме пар. Піди кізіні алза, я, бизнес ол палғалыстығ кізінің хурсағының кирексіністерінең. Хурсах кізі идінің кирексіністері кӧні. Кізі хайда-да чуртирға кирек, я. И чурт пӱдірерге кирек. А чурт палғалыстығ ол бизнестең. Хайди дее ахча идерге кирек, я, алынарға кирек. Кӧні кізі идінең палғалыстығ. Анаң азыранарға кирек. Пу прай кізі иді хоостыра пӱткен ниме, нолар кізінің прай аймах пӱдірілген кирексіністер чізе. Ол кізі идіне теелче. А нимедір ол кибеліс? Кибеліс ол кізі идіне кирексіністіг, кӧні кирексіністіг ниме нимес ол. Кізі кибеліс чох чуртир, хайтпас, нинҷе, я, кізілер Пушкинні пілбинчелер, адынаң пасха, адын пілчелер. Орыстар даа анча, мин, тадарлар даа анча, я. Ну, Пушкин чох чуртааннар, и чуртирлар. Алай алыптығ нымахтар, я. Пілбинчелер кізілер алыптығ нымахтар, да и чуртапчалар кізілер, я. Чурт ла ползын. Че парыс кирегінде чайаачы оңдай. Паза кибеліс кирегіндегі чайаачы оңдай. Ол ікі пасха чайаачы оңдай. Сынап чоохтаза, кибелістің кирегі хайғай, алғым паза пӧзік. Вот аннаңар мин чоохтап пирерге сағынчам, а. Хакас тілінде пір мындағ кибеліс. Тайғаның мектен тӱбіндегі тыплама амырның илкі, хузух час торымы тӱкленнең хырьяңын тоғылынча сӧ. Арса мин аннаңар хол салып, айымның теерчем суғны тӧӧ, чайаамның амырында ортап пирем час торымның сынғы. Мында мағаа замечание итчелер, мин чол кисчем, ӧӧр кисчем. Вот ам кӧріңер, я, кізілер тоғысха маңзырапчалар, мында пихтатчалар, ну, кізінің кирексіністері, я. А кибеліс андағ кирексіністіг ниме нимес. Ну, кибеліс пілче, кем дее пілбинче. Амды мин хығыр пирдім пу кибелісті тадарлап, я. Ну, кирек пу кибеліс кізее. Кӧні кирексініс анда чоғыл. Кирек чоғыл, я. Ну, пу Сибдей Томның кибелізі. Мин чоохтап пирем, пазылған ямб оңдайынаң. Я. Ноға ямб оңдайынаң, силлабика нимес. Ам кізілер сағынарлар. А ниме ол ямб? А силлабика, а ну кирек ол аны пілерге. Я. А ямбты пілбинчезің, сух нимес, ізіг дее нимес. Хурсах аның пичелебинче. Че Моисей Романович Баинов тыңады, халар ӱр чылларға, хаҷан кізі чоохтан сыхса піди. А хакастарның аразында мындағ пӧзік чайаачы оңдайлар кемнер, а? Андағ сурығ сурапса, прайзы адап сығарлар. О, Кадышев Семён Прокопьевич полған. Пётр Васильевич Курбижеков алыптығ нымахтар салған, я. Баинов кибелістіг роман пас салған. Пірдеезі хаҷан даа чоохтанмас, Асхыс аалда пірее мындағ, ну, 100 чыл мының алнында Катанов чуртаан тураның ікі хадыл туразын пірдеезі тібес. Кузнецов анда ікі хадыл тура пӱдір салған. Хайдағ андар предприниматель. Пірдеезі дее хаҷан даа чоохтанмас. А ол кізі идінең кӧні палғалыстығ ниме, я. Чайаачы, идӧк анда чайаачы сағыс кирек полған. Ол ікі хадыл тураны тадарларға кирек пӱдірерге, я, хаҷан даа андағ туралар пӱдірбеҷеңнер, но пу чағында. А мында хайдағ-да предприниматель килген. Ну, кирек ниме, мин пірдее тоғынмаспын. Че чайаачы оңдайнаңар чоохтасханнар, иң пӧзік кізінің хылығы. Конечно, кибеліс, конечно, алыптығ нымахтың сӧстері, я. Анаң артых пірдее ниме чоғыл. Амды піреелер тіпчелер театр. Кӧріңер. Нимедір ол театр, кино, пасха чайаачы оңдайлар. Ноға сӧстең артых ниме чоғыл. Кізі, я, сырайын хойралтыр, сӧс тее чох. Я, хойралтчам чох. Да хой, конечно. Ну, кемнің дее кӧңніне кірер, а кемнің дее кӧңніне кірбес. Театр, я, ол хойралыс. Кізінің идінің хойралыстары. Кізі хойралча, иди, піди чӱгӱр чӧр, сек чӧр, я. Ну, обезьян типтір. Мында, я. Ну, ағаа хоза сӧстерні, конечно, я, ол сӧстерні анда хойралар. Иди, иди, піди чоохтанар, я. Че сӧс тее, ол же кізінің чайаачы оңдайы. Мында уже кемнер? Поэттер, писательлер, сӧстің устары, я. Артисттер нимес. Сизініңер аны. Поэттер орнында полып парча. Сӧстің тузазын полдыразын пілчеткен кізілер театрда. Сӧстең артых ниме чоғыл. Парлар, конечно, театрлар, ол сӧс чох театрлар, ну, анда оларның постарының оңдайлары, я. Че сӧс чох полза, ол театрны кізі піл полбас, кізі сӧс пілген сылтаанда ла театрны пілче. Сӧс чох театрларның оңдайын чізе. А палалар кӧглерде, филармония нимелерде. Ам кізі килер, я. Алай сӧске хоостыра палғалыстығ сарын сарнир, я. Алай ба сӧс чох. Ну, пілістіг, сӧс чох. Анда ол пір интеллект, я. А хаҷан сӧстіг ниме кізі итчетсе, ол ікінҷі интеллект, я. Алай кізі тахпахтазар, ӧӧн тахпах оңдайынаң сарзых пілер, я. Алай олаңай ла ойнапсар чатханнаң. Хайзы артых? Пілістіг, сӧс хоостыра киптелген хайдағ-да тахпах оңдайы хаҷан даа артых полар олаңай ла хомыстаң ойнааны, хайдағ даа техника ползын анда. Ар мындағ супер техника хомыстаң ойнапча, я, хандыр мурсын, я, че тахпахха турбас. Хаҷан даа турбас. А сӧзі чоғыл. А сӧс чох ниме. Мин ойын пазын, ол обезьян, обезьянничать полчатхан ниме, я. А сӧс кирек. Вот ам пая мин кибеліс, тайғаның нииктің тӱбіндегі тыплы мамырның ілкі хузух частырымы тӱкленнің хырыяңын тоғыланча сӧ, я. Ниме деңер пу кибеліс? Ноға? Пілістіг, аны истерге кирек. Ол кибелісті, я, мин ӱнетін иди пас салғам. Хулахха хығырза, аны кізі пір саңай сирт полбас. А ноға иди сидік пазарға кирек? Ноға иди ӱнетін пурастан тыртарға кирек, я? Ну, Моисей Романовичха иди пір хати тееннер, ол хайдар-да парып, аалда, аалда нимес, пу дояркалар че, інек саапчатхан кізілернең аралас, олар хайди-да кибелістер хығыртырлар. Пір доярка чоохтанчаңмыс. А сірернің кибелістерің анда пірдее пілдізі чох, ну, нимедең кірсеңер, анда пас. Ну, кирек піске андағ ниме. Доярка. Сӱт саапчатхан кізі, я. Ол кибелістерді хаҷан даа хығырбаан ол кізі. Ну, ноо кирек піске андағ ниме. Чоохтапчабыс Баиновке. Моисей Романович хылыхтамысхан, чіли тіп сизінгем. Сірер пурнада піл полыңар ниме. Анаң чоохтаныңар пірее ниме. Я, дихтічім. Сірер пурнада піл полыңар, нимедір ол поэзия, кибеліс, я. Анаң чоохтаныңар, сидік алай сидік нимес, орта иділген, саба иділген бе. Пурнада хығырыбызыңар Пушкинні, я. Пурнада хығырыбызыңар Пушкиннің алнында полған кізілерді, Ломоносовтың ямбын хығырыбызыңар, я. Анаң Тредиаковты хығырыбызыңар, Сумароковты, я. Анаң, аның алнында нинҷе, аның соонда Пушкинге читіре 50 чыл, анда плеяда нинҷе кибелісчілер. Мин орыс поэзиядаңар чоохтапчам. Полғаннар, аның соонда, Пушкиннің соонда, я, полған поэттерді хығырыбызарға кирек, я. Анаң Серебряный век тіпчелер, я, кӱміс. Олар пілерге кирек. Анаң, я, анаң, я. Ана японнарны даа, тілбестіглерді хығырарға кирек. Ли Бо, я, хыдат чонын хығыр кӧріңер. Анаң тадарларны хығыр кӧріңер, алыптығ нымахтарын. Баиновтың кибелістіг романын хығыр кӧріңер, я. Прай. Анда тіп пӱт сығар сірернің хайдағ-да оңнаныс, оңарылыс, хайдағ-да піліс. Ол піліс, а дальше орыстап чоохтаза, духовный піліс. Ол кізіге хан хоостыра пирілбинче. Хай пірее философтар пістің, хыйға кізілер тіпчелер: «А у нас это в генах. Хакасская культура, мы в генах это всё можем почерпнуть», я. Ну, пілбинчем, конечно, хайдағ геналар анда оларны салып парғаннар. Моисей Романовичтің кибелістерін піл поларға чізе. Конечно, ол философтар, наверное, олар хакаснаң хомай чоохтанчалар, ол философтар иди чоохтанчалар. В генах у нас культура хакасская. Ну, хайди тізең, пістің философтарны, я. Аннаңар кізі мезе позын толдырынарға кирек ниме. Сӧстер аймағының, сӧстер сілиинің, ниме теені сӧс сілии. Нименең ол палғалыстығ, я. Кӧрің, алза, Валерий Гаврилович Майнашев ямбтаң паспаан, мин санапчам, пас полбаан. Паспаан нимес, пас полбаан. Пазарға даа иткен неке. Орыс тілінең Валерий Гаврилович пасчаң мағат мындағ, я, силлабо-тониканаң. Хакас тілінең пас полбаан. Хакас тілінең Моисей Баинов пасхан, ӱнетін. Кибелістіг романын пасхан ямбтаң. Аның кибелістіг романында ямб ла нимес, аның пар анда силлабика, алыптығ, ну, алыптығ нымах оңдайлары, я. Пістің амға читіре Женя Толмачев, Евгений Толмачев хандыра мындағ чайаачы оңдайлығ кізі кӱстенген пас кӧрерге ямбтаң. Ол аны оңар полбаан, ал полбаан. Геннадий Кичеев ам даа паспинча. Ну, ал полбааннар ол хылыхты. Тайғаның нииктің тӱбіндегі тып ла мамырның ӱлкӧ пу ямб. Нимедір ол ямб, хайди ол палғалыстығ сӧстең хакас піреелері тіпчелер минің арғыстарымның. А ноға син ал полғазың пасха чонның кибірін, я, и пеер кирчезің, ол же западное влияние тіпчелер, я. Че син кӧксезің хазахтарға? Мында мындағ ниме пар. Полған на тілнің пар позының чайаачы оңдайлары. Хакас тілінің андағ чайаачы оңдайын Моисей Романович кӧр полған, піл полған. Тӱрк чоннар аразында ямбтар чоғыл, кӧбізі тіллерде ямб чоғыл. А хакастарның пар ол оңдай. Пар. Пістің аллитерация пар, я, алыптығ нымах оңдайы. Прай тӱрк тілінде ол оңдай пар, пістің пар ох. Но кӧбізінің ямб чоғыл. Я, аны піле тура, піліне тура, Моисей Романович алғанда итпіскен аны. Конечно, хайди улуғлабассың андағ кізіні, ол чайаачы оңдай, я, ол пӧзік чайаачы оңдай. Ноға пӧзік? Сӧстең артых кірілбеен. Амға читіре. Сӧстең артых. Ниме мин пілбинчем. Вот, а мин парчам, тілбіренчем, я, позы сӧстер прай. Мам, ну, мині кӧр одырарға, ну, кирек, я, мында. Минің омам мында пірдее нимес, сірерге полыс пирбес. А, ну, ниме кізі чоохтанча. Хайдағ сағыстарны сӧске ол аны полғалтырча, я. Анаң артых ниме чоғыл. Мин чоохтанчам хакас тілінең, тадар тілінең, я. Нинҷе-нинҷе муңар чыллар кибірінең паға ол мағаа тіл читкен. Мин аны хайди там кӱстенчем муңар поларға. Вот, хайди тіп дим. Аннаңар даа мин санапчам, тілнің артыхтарында, чайаачы кізінің чайаачы оңдайларының артыхтарында, я, сӧстең пӧзік ниме чоғыл. А сӧстең айғасчатхан кізілернің аразында кибелістең пӧзік ниме чоғыл. Проза пар, драматургия пар, я. Тек сӧстең, кибелістең артых ниме чоғыл. Ноға кибеліс ол ӧнетін пӱдірілген система. Ӧнетін. Пазох чоохтапчам. Проза даа ӧнетін пӱдірілче, че проза ол олаңай чоох тілі тіпчебіс мин аны. Ол олаңай чоох тілінің хоостыра салылчатхан ниме. А кибеліс андағ нимес. Кибелісті ӧнетін пӱдір, аның чозахтары пар, законнары, я. И ол законнарға тудынарға кирек. Прозаның андағ законнары чоғыл. Пар сюжет оңдайлары. Полты тіпчелер, я. Анзы пасха ниме. Че кибеліс ол сӧстернің, тапсағларның изерізін сіліглеп, я, аны хайди-да таптап итчеткен ниме. Кізі ағаа ӱгренче ӧнетін. Хай піреелері сағынчалар, а, пирілген, я, мин идӧк полбаспын. Ну, саба сірерні ӱгрет салғаннар, конечно. Ол кирек тапталча кічігдең сығара пілдістіг, я. Алыптығ нымах оңдайларын чізе пілче, аның ритмиказын, сӧстер сілиин пілче. Ол кічігдең сығара тапталчатхан ниме. И кибеліс пасча идӧк тапталча кӱннің, ол киректеңер сағын чӧрчеткен оңдайнаң. Кізі аны кӱннің сағынмаза, ол тапталбас. Я. Мына, мындағ сағыстар, я. Мин читтім позымның тоғызыма. И чооғымны тоосчатханда хатап чоохтапчам. Кибелістең артых кізінің чайаачы оңдайында пірдее ниме чоғыл. Кізінің иң артых сағызын пілерге тиер, ӱгреніңер, хығырыңар кибелістерді. Прозаны нимес, драматургияны нимес. Кибелістерні хығырыңар. Че сірернең хада полған Сибдей Том.